Bismillahirrahmanirrahim. Oh, takwari tauhid yang benar ya. Jadi makanya imannya ulama itu enggak tertandingi. Kenapa? Karena ahli ibadah itu hanya rutin saja. Makanya ketika Kanjeng Nabi mulyane wong alim dibanding ahli ibadah koyok mulyaku dibanding sahabat paling endek. Rasulullah dengan Abu Bakar saja terpautnya sangat-sangat jauh. Apalagi Rasulullah dengan sahabat paling endek. Nah, keutamaan orang alim dibanding orang abid itu koyok Rasulullah dibanding sahabat paling endek. Fadlul alim alal abid kafadli ala adnakum. Kafadli ala. Jadi keutamaan orang alim dibanding ahli ibadah itu sebagaimana keutamaan saya dibanding sahabatku paling rendah. Satu orang ibadah itu nakalan. Wong tukang wiridan ning masjid, tukang wiridan ning ndi ku ya wong soleh tapi ana nakalane. Nang soleh, nang mlebu swarga, nang ngeloni widadari, semono tok, pikirane semono tok. Uteke wis ngono tok. Ya soleh di bangku kowe ya soleh kono. Lah aku ketemu lah tak cucup, piye-piye wong soleh. Asal lu sepuh ya tak cucup. Tapi nek aku anut wis naudzubillah tetep mau. Bandingkan orang alim itu yang memaklumatkan ke dunia bahwa zat paling penting itu Allah. Orang diperkenalkan Allah. Allah itu siapa? Zat sing wajibil wujud. Allah itu siapa? Zat yang bikin aturan dalam iddah supaya ada iddah. Kenapa harus ada iddah? Karena rahim dipastikan kosong dari sperma mani zaut awal supaya kalau nikah ke zaut sani anaknya jelas milik siapa. Itu diomongkan. Lah Allah itu siapa? Zat yang bikin aturan dalam nikah yaitu harus ada wali 2 saksi. Sehingga orang alim itu orang yang memaklumatkan aturannya Allah Subhanahu. Sementara wong abid gak Gusti kula sepuro kula lebokno swarga. Terusane uteke wis jan. Mau makan-makan, mau kumpul-kumpul, tapi ra iso diarani kumpul kebo ning swarga. Tapi uteke wis ngono tok. Mulane bener, statusnya rendah iku bener. Tapi aja kowe sing ngomong, aku sing ngomong. Kowe sing ngomong kowe ra luwih saleh kok. Dadi nyon sewu cara bahasa kasar iku ana kurang ajari. Maksudnya iku mikir awake dhewe tok. Dibanding wong alim lho, maksudnya dibanding gue. Nah beda dengan orang alim sing wiridan ning masjid. Itu wiridane iku lucu wong alim. Tak dudono. Tapi aja tiru, kowe sok alim berarti. Orang alim itu kalau wiridan di masjid atau di Ka'bah atau di mana saja dongane ngene, ya Allah, saya ini pasti mati. Dan saya ingin engkau selalu zat yang dikenal oleh publik. Maka saya boleh mati asal anak saya sealim saya atau cucu saya sealim saya. Yang penting ada selalu orang yang memaklumatkan bahwa engkau zat yang paling penting. Dia ini gak mikir apa ya. Nabi Ibrahim sebelum kapundhut itu gini, ya Allah saya ini akan mati. Lalu kenapa him? Ya susah saya satu. Lalu kalau gak ada orang yang mendakwahkan ke engkau, maka engkau harus mengutus Rasul terus yang memaklumatkan kalimat-kalimatmu, yang mengumandangkan kalimat-kalimatmu, yang menegakkan aturan-aturanmu supaya bumi engkau ini untuk menyembah engkau, supaya alam raya ini mengingat engkau. Gak mikir awake. Anak wong abid kan gak. Ya Allah, adkhilnal jannah ya Allah. Terus ning ngono ma'al khuril ino. Seramu tuh. Lah raimu iku rai abid. Mulane ambek aku iku ya mau kira-kira derajat ambek aku wis koyo ngono, hitung dhewe. Meskipun aku yo ora GR sak dhuwurmu, ora GR nyen nyata. Oh GR mbahmu, menyen. Loh saya ini bukan sombong, itu dawuh Nabi mesti nyata apa GR-GRan. Enak wae. Dudu aku nek sembuh swarga kan, kowe tetep ngenteni 500 tahun. Nah, cuma aku sakil lah ning donya bareng menawa tak goleki. Tak kriting budi Gusti. Wong swarga lega kan santai wae napa. Emperanku tak kekno ta. Wong swarga iku lega lah. Jadi paham ya. Jadi wong abid iku ana nakalane. Mulane setan iku seneng. Ambek wong abid iku seneng. Senenge iku enggak punya dampak terhadap pemiskinan setan. Mulane masyhur fa inna faqihan wahidan mutawarri'a asaddu 'ala syaitani min alfi abidi. Ana wong alim sitok iku setan bingung ora karuan. Dibanding ngadepi 1000 ahli. Coba wong 1000 ahli ibadah istighosah ning masjid itu kabeh mau njaluk swarga. Terus bayangno ngeloni widadari, urip ra utang, semua ada,
Terus kiai ini mau nyontokno buah, orang mbok karepno wis sono. Wong ayu-ayune wong India ijek ayu widadari ngono pikirane. Bandingno wong alim, kampanyane wong alim piye? Allah harus disembah di buminya. Ini bumi wae pangeran, kowe kudu eling Allah. Allah nggih aturan dalam kehidupan begini. Salat sing sah carane ngene, wudu sing sah carane ngene, tawaf sing sah carane ngene, harta sing halal setelah dizakati. Ora setane kakuati karena memaklumatkan Allah. Sing sitok ngayal kowe. Tapi kowe aja ngomong aku lho ya. Haram kena melok ngomong. Kowe iku sapa? Dosa nek sing ngomong. Ngenyek wong ahli ibadah kualat. Lanjut ngenyek aku ora ngenyek nerangno goblok bocah. Nerangno ben ngenyek iku beda. Maksudnya aku ora ngenyek nerangno. Nerangno kena apa kok fa inna faqihan wahidan mutawarri'a asaddu ala syaitani min alfi abidi. Satu orang alim satu sing ahli fikih lho, fakih itu ngerti halal haram itu lebih berat setan ketimbang 1000 orang ahli ibadah. Lo coba misalnya ya, wong ahli ibadah saya ning Jogja misalnya atau di Rembang, gak peduli wes sampean. Satu orang bahak kepikiran, wong kok ora roh hukume pangeran, akhirnya mulang. Sadinaruan mulang, di Kudus mulang, di sini mulang, di Jakarta mulang, di mana-mana mulang. Kepengen memperkenalkan Allah itu zat sing kholaqah. Kholaqah itu apa? Menciptakan dari gak ada. Karena Allah punya kemampuan menciptakan dari tidak ada, maka cemen sekali kalau membuat manusia setelah jadi tanah menjadi manusia lagi. Wong tanpa materi saja bisa, apalagi ada. Terus memaklumatkan itu. Berkampanye tentang kedikjayaan Allah Ta'ala. Berkampanye tentang kekudraannya Allah Ta'ala. Berkampanye tentang kesuperiornya Allah Ta'ala. Bandingna wong abid. Ya Allah, adkhilnal jannah itu ma'al khuril ins. Ngono wae kelakuane. Tapi kejungnya lu ngabid. Aku yo ora ngenyek nerangno. Mulane Nabi nak bully sampe ngono. Fadlul alim alal abid ka fadli ala adnaku. Mulyane wong alim dibanding ahli ibadah koyo mulyane Nabi dibanding sahabat paling artinya gak kelasnya. Ya tapi masalahnya kowe wis kadung ra alim, milih apa? Ya abid tadi. Gak ada pilihan. Lagi kok ijek ora abid. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Sekarang ngenteni rahmate pangeran apa? Rahmate pangeran. Ibu swarga di lewat garuan masal mau mergo. Masale seketak swarga cek lega, garui wae dilebokno apa? Tak kok teras-teras ngono. Jadi orang alim itu beda perasaan. Lho kula niku nak maca Nabi Ibrahim itu nangis betul. Saya itu jarang sholat untuk supaya saya masuk surga, tapi saya berkali-kali sholat untuk supaya ada generasi terus yang bisa menyembah Allah. Makanya Nabi itu kalau mau kapundhut atau sebelum kapundhut, itu nak donga mau Robbi habli min ladunka dzurriyyatan thayyibah innaka sami'ud. Saya ini pasti mati. Yang saya khawatirkan itu satu Gusti, setelah saya enggak ada yang menyembah Engkau, enggak ada yang mengajarkan tauhid, mengajarkan halal-halal, maka saya minta saya punya anak cucu. Ya sudah, yarisuni wa yarisu min ali Yakub. Jadi pingin anak putu wae mau benono kelangsungan wong sing nyembah Allah. Nak kowe kan enggak. Dunia kira nak putu sing mari sapa, nak kiri aku nak raja anak sing ngrumat sapa. Utekem iku asline kan koyo PKI itu utek ngono iku. Ora PKI iki koyo PKI, maksudnya materialistik. Dia anak ya ben rumat dekne. Itu kan Cina ya pikirane ngono. Wong kafir ya pikirane ngono. Tapi nak dia anak kepen ben nyembah Allah, putu nyembah Allah, itu kan pikirannya wong mukmin khas. Napa? Khas. Dia milih di khas mukmin apa khas PKI? Khas mukmin kan. Nabi Ibrahim itu nak ndonga nang pangeran. Iku ngomel-ngomel, cara wong Jawa ngomel-ngomel, tapi ngomel apik, ngomele wali, ngomele nabi ra koyo ngomelmu. Ya Allah, dunia ini tidak fair kata beliau. Ini betul, saya tidak bikin-bikin. Ya Allah, dunia ini tidak fair. Yang menyembah Engkau itu hanya saya. Zaman itu beliau di Palestina, di Ardil Muqaddasah. Muang kelepol, rodonya muang kelepol. Ya Allah, alam raya ini yang menciptakan Engkau, yang menciptakan buah-buahan Engkau, yang menciptakan semua fasilitas di dunia Engkau. Kemudian yang kenal bahwa itu semua Engkau adalah saya tok. Ini tidak fair. Mergo delok wong, ya misalnya kayak wong desa-desa itu, ya mau bar mangan ayam amis, nah amis itu terus mangan gedang bener amis, bariku glegeken turu. Tangi turu ben iso melek ngopi. Ya wis kono tok, tapi ra roh iku kok sapa? Asal usule pi
piye ngombe banyu bar glegeken. Wis kelakuanmu nih. Makan kowe Islam terus maca bismillah lumayan lah iku. Ibrahim gak terima. Nah, maka ketidakfairan ini harus kita lawan Gusti. Sampai pangeran didadekno rasul. Ya wis dadi rasul. Terus dadi rasul memaklumatkan sing mbok pangan kuwi wae Allah. Yang bumi yang kamu huni milik Allah. Terus Islam mengajarkan kamu baca bismillah. Anggap aja bismillah kayak pamit. Atas namamu ya Allah samakan pisang ini. Atas namamu samakan nasi ini. Atas nama-namamu. Bahkan ketika ngumpuli istri pun atas nama-namamu saya mengumpuli istri saya. Sampai seperti itu. Karena ini coba sekarang. Saya punya mobil barang sepele. Kowe nganggo kudu pamit sing duwe. Pinjem motor milik orang harus pamit yang punya. Barang-barang sepele. Ini semua milik Allah kira tahu pamit. Iku PKI. Paham ya? Lah pikirannya wong alim tuh ingin memaklumatkan itu. Bandingkan dengan orang ahli ibadah. Pikirannya mau mlebu swarga. Iku munine mlebu swarga, khayale ya kelon niku mau. Kebosan di bojo elek ning donya. Lah ngono kok ape dadi wali ngalahno wong alim langit bumi. Makanya Imam Syafi'i itu marah besar ketika ahli ibadah itu jadi wali. Cek wali aku dari Imam Syafi'i. Nah, resikonya wali alim itu gak keramat, ra iso miber biasanya ya rapati pokoknya rapati keramat lah biasanya. Tapi dari Imam Syafi'i tadi jenengan rapati keramat. Nak donya, nak wong alim ora wali, ning donya wis ora ono wali blas tutup jadi. Karena tadi makanya jadi pepatah, nak wong alim mesti wali, nak wali ra mesti alim. Karena orang alim ini yang paling waras, makhluk paling waras di dunia. Yaitu karena mengembalikan manusia kepada Tuhannya. Mengajarkan manusia supaya ikrar akan Tuhannya. Mengakui kedikjayaan Tuhannya. Yaitu orang-orang yang memaklumatkan yatanazzalul amru bainahunna li ta'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in ilma. Orang-orang alim adalah orang yang memaklumatkan ke seluruh dunia bahwa alam raya ini milik Allah dan kamu harus tahu bahwa semua ini bukti annallaha ala kulli syai'in qadir, bahwa Allah kuasa melakukan apa saja. Jadi misalnya roh ini enggak anak presiden kok jadi presiden, mergo Allahu ala kulli syai'in qadir. Ini anak presiden kompetisi kadang kalah ya wallahu ala kulli syai'in. Ini ndak anak kiai kok jadi kiai wallahu ala kulli syai'in. Ini baru masuk Islam iso maca kitab sing Islam suwi ra iso ya wallahu ala kulli syai'in qadir. Ya sudah gitu semua. Mulai lahir Islam nganti tua ra iso pidato iki Islam anyaran kok pidato ya wallahu ala kulli syai'in qadir. Sudah jadi enggak muji si A si B, semua yang dipuji wallahu ala kulli syai'in qadir. Bayangkan orang alim itu seperti itu. Makanya orang alim, para nabi semuanya falamma tabayyana lahu qala a'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir. Setelah melihat alam raya ini kesimpulannya hanya satu, saya tahu memang Allah ala kulli syai'in qadir. Kok ora wali piye? Tapi coba takokno keramat terus nyebul mandi, nyuwuk mandi iku dukun, paham ya? Sing tukang nyuwuk iku apa? Dukun. Donga kula nggih mandi asline, tapi ora usah dijajal. Nak kowe jual tak dongakno fakir. Karena wong jajal yo wong kurang ajar, menisan ae sing donga apa? Fakir utawa donga pasut ben roh rasane napa. Kula bolak-balik nak Gus jan ade donga mati kula kepen jajal ya kena wani tak dongakno bari sambat bedhek malah repot kae. Ya aneh-aneh iki. Ulama ditantang ben kualat. Makanya jangan pernah berani sama ulama. Karena ulama itu orang yang enggak pernah berpikir tentang dirinya. Jadi Nabi Ibrahim mangkel mau perkara ini enggak fair. Grutu itu ngomel. Cuma Nabi kan rasa dibahasana ngomel. Ini enggak fair ya Allah. Semua alam ini milik kamu, milik engkau. Kemudian mereka enggak mau ngakui kalau ini ada faktor engkau. Zaman itu wong ateis kabeh, teng Palestina ateis kabeh. Akhirnya memaklumatkan, kamu harus kembali ke Tuhan, ke Tuhan. Lah repotnya wong ateis, wong zaman itu wong cek pagan, cek rupat. Lalu Tuhan itu siapa? Paling matahari, paling rembulan. Akhirnya Nabi Ibrahim, wes nak ngono jajal sih, matahari sih dites, rembulan sih. Suatu saat rembulan tenggelam kan surup. Wah kayaknya bisa hilang, berarti gak jadi Tuhan ya, pensiun kan. Surup itu pensiun, matahari, wah kok surup juga pensiun. Ibrahim akhirnya, ya sudah yang menciptakan itu semua apa? Yang menciptakan itu semua. Coba kayak apa? Inginnya Allah dikenal. Makanya Allah itu zat yang apa? Al-ma'lum yang dikenal, al-ma'ruf yang dikenal. La ilaha illallah al-mazkur bi kulli
lisan. La ilaha illallah al ma'ruf bil ihsan. Tapi masalahnya kalimat itu ya dibid'ahno. Sing bid'ahno ora paham, sing maca ya ora paham. Alhamdulillah. Wong ora paham kok ijek gelem maca. Lah timbang sing rapal atok muni haram, dadi nak rapal pantes. Kenapa kamu ndak hafal? Kan menurut saya bid'ah, jadi saya ndak perlu hafal. Sing sitok, kenapa hafal? Aku dadi kiai barokah iki, repot to. Padha radonge sini apa? Ndak seperti itu agama itu ndak seperti itu. Sing darani agama iku ma'rifatullah napa? Coba saya ulang lagi ya. Andekan iman kamu kayak saya atau kayak ulama-ulama dulu. Kayak apa gampangnya iman? Kayak tadi. Kata Allah, kalau kamu nggak percaya manusia setelah menjadi tulang belulang kembali menjadi manusia lagi. Harusnya kamu lebih tidak percaya wujud kamu yang sekarang. Karena wujud kamu yang sekarang semua itu dari ketiadaan. Coba semua kamu ini dari materi apa dari ketiadaan? Dari itu saja saya mampu kata Allah. Apalagi mewujudkan sesuatu yang ada materi. Makanya Allah ngendikan kul yuhyihilladzi ansha'aha awwala. Nah, kalau iman seperti itu kan nyaman betul hubungan dengan Allah. Paribasane ra di dhuwit paling enggak ngibur atiku setiap saat Allah iso nyugeno aku. Tapi kowe cek kurang ajari, ngerti Allah kuwasa kok cek urusan dhuwit le dul kabeh kok. Tekem cek eleke. Mbok yo nak jenengan kuwasa Gusti dadekno kula wong saleh, wong qanaah. Tak yo kenet. Nak jenengan kuwasa tenan, kula melarat dadekno sugih dhuwit meneh. Jadi tengkang kudrohe Allah dimanfaatno nggo urusan apa? Wong ora bakat wali wis. Ya setuju ya. Milih dadi wong alim wong apik ta jawab. Ya salah. Milih terjadi pangan-angan tok. Terjadi ya sekono belajar. So nek salim kok aku. Tak kei Nobel lagi hadiah. Ya sowan ae Gus kula pun alim. Ya mboten kula tes. Mboten yakin. Yo. Paling alim cara kowe tak nganti sepiro. Nek cara kula njen aja geman wani wong alim. Nak bapak malah ngendikane luwe elek meneh. Bapak itu kuweras sekali bab ini. Jare bapak malah gini. Wong terkenal keramat paling wong sowan nggawa gula salam templek sing untung ndekne. Tapi nak orang terkenal alim sing untung ku Islam karena mengajarkan halal haram dan aturan dalam sampai segitunya bapak. Ya misalnya Mustafa terkenal keramat, wong sowan nggawa gula salam templek terus Mustafa sugih terus ita iso gaya lah. Tapi nak terkenal alim, orang belajar hukumnya Allah, belajar ketentuan Allah. Yang untung kan Islam. Meskipun harus kita hormat loh orang. Misalnya Mustafa terkenal wali, aku ya hormat. Tapi ya biasa wae. Hormat tapi biasa. Dan orang terkenal alim tak hormati tenan. Karena yang untung Islam. Coba kalau seseorang terkenal alim, orang ingin ngaji jalalain, ngaji halal haram, ngaji fikih. Yang untung kan apa? Syariatnya Allah. Karena orang menjadi tahu caranya sholat, caranya zakat. Dan tahu kan terkenal keramat. Pantes sih jangan dipiro Bang Mustafa wis watuk-watuk ngono. Sing untung kowe apa Islam? Iki orang kritik lho ya. Kowe aja melok-melok dosa nek kowe sing ngomong, aku sing ngomong. Dosa lah wis lakoni pokoke demi bela gak lara dosa lah. Soale aku tanggung jawab. Tapi aku tok sing ngomong kowe aja melok-melok. Nek kowe sing ngomong ngelamak pengiran lah. Mergo kowe ya ora wali, ya ora alim, ya ora abid. Momentari orang yang di atas kamu apa? Iku ngelamak to. Nah, tapi kadung ngaji jenengan krungu, ya krungu wae ora usah melok-melok. Apa hubungannya krungu melok-melok? Wis krungu wae. Itu nasihat bapak yang paling saya ingat itu. Makanya saya semangat ingin jadi orang alim. Wong nak terkenal keramat, ha iku sing untung ya wong iku. Karena tadi wong sowan ya sadate wong Jawa ya gowo-gowo. Tapi nak terkenal alim. Meskipun kita fair, yang terkenal alim pun banyak orang sowan ngatur-ngaturi. Tapi kan motifnya karena tadi saake ben dienggo ngaji. Tetap Islam itu ikut untung kalau boleh dibahasakan gitu kan karena ada ya saya bolak-balik ada orang sowan saya ngasih sesuatu tapi Gus kula badhe haji tolong nasihati tentang hukum-hukum haji. Hanya bisa ngomong kowe nak tawaf ifadah ngene, nak sa'i ngene, pantangane sa'i ngene. Jelas kan? Ada orang mau kuliah ke Australia kadang pamit saya, Australia bumine pangeran, kamu di sana bisa sholat, bisa sujud, itu ya bumine pangeran. Tapi itu kan daerah wong kafir.
bumine wong kafir cara bahasa manusa, cara bahasane pangeran kabeh bumine pangeran. Sing gawe Amerika ya ora Donald Trump, sing gawe Rusia ya ora presiden Rusia, sing gawe kabeh pangeran. Iki sujud ning ndi iku bumine. Setidaknya orang itu diingatkan lagi kepada Allah Subhanahu wa taala. Jajal ke dolan ning wong keramat. Wis muga-muga barokah rezekimu akeh malah bakal rezeki barang. Mutune ning ndi? Cara wong alim lho malah bakas rezeki. Muga-muga ning ndi rezekimu akeh malah bakas duwe meneh. Dan wong alim gak mesti pikiran pertama itu salat. Kamu di mana-mana itu salat. Coba Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim bakas duwe iku isin, tapi yo ngerti nak manusa seneng duwe. Akhirnya oleh bakas diakali. Robbana liyuqimus sholat. Gusti anak putu kula kersane purun sholat. Tapi mereka itu manusia yang butuh kekuatan ekonomi. Faj'al afidatan minan nas tahwi ilaihim warzuqhum minas samarat. Kayak kita butuh Indonesia aman. Bukan aman untuk aman. Kalau aman untuk aman, sing zina ya aman, sing maling aman, sing main ning bar aman, sing dugem aman. Kita ingin Indonesia aman supaya yang soleh sujud tenang, yang ngaji tenang, sing ibadah tenang. Sama-sama ingin aman. Motifnya orang alim adalah supaya semua aktivitas kebenaran aman. Nah itu yang dilakukan Ibrahim. Kenapa saya butuh rezeki Gusti? Liyuqimus sholat. Karena tanpa makan orang lemes. Nak lemes raiso rukuk, raiso sujud. Kalau orang nggak punya uang nggak bisa bikin masjid, nggak bisa bikin musola. Jadi Nabi Ibrahim bakas duit wae di muqaddimai liyuqimus sholat. Kayak apa? Niku wong alim. Paham ya? Mulane aja geman banding wong alim mbek wali ora kelasé. Levelnya itu ndak kelasnya tadi. Kafadli ala adnakum. Napa fadlul alim alal abid kafadli ala adnakum. Paham ya tadi? Karena tadi orang alim itu yang memaklumatkan logika yang dibangun Quran itu mau. Jika ada orang mengingkari ba'ats, hari kebangkitan karena manusia sudah menjadi tulang, maka pengingkaran itu sangat goblok karena Allah punya kemampuan bikin semua manusia yang sekarang dari ketiadaan. Itu saja Allah dan itu orang alim yang kampanye seperti itu. Akhirnya orang tambah iman akan hari kebangkitan. Nah, wis iman akhirnya memenuhi rukun iman yaitu iman bil ba'si. Akhirnya kabeh wong dadi ahli swarga mergo iman ne bener. Iku kontribusi nih wong ngalim. Bandingno wong abid ya mau. Ndonga ya Allah Gusti, kula kepen bu swarga neraka iku panas. Terjare malaikat wis roh nang malaikat panas. Karuan neraka kok ora panas. Tapi ngono ya pikirane. Tapi kayak juga wong abid lho ya. Maksudnya iki dalam konteks bandingno wong abid mbek wong ngalim. Iku mau fa inna faqihan wahidan mutawar ri'a asyaddu alas syaitani min alfi napa abidi. Wong alim sitok iku lebih berat bagi setan dibanding 1000 orang ahli ibadah. Kul ngucap tak wari tauhid yang benar ya. Jadi makanya imannya ulama itu enggak tertandingi. Kenapa? Karena ahli ibadah itu hanya rutin saja. Makanya ketika Kanjeng Nabi mulyane wong alim dibanding ahli ibadah koyok mulyaku dibanding sahabat paling endek. Rasulullah dengan Abu Bakar saja terpautnya sangat-sangat jauh, apalagi Rasulullah dengan sahabat paling endek. Nah, keutamaan orang alim dibanding orang abid itu koyok Rasulullah dibanding sahabat paling endek. Fadlul alim alal abid kafadli ala adnakum. Kafadli ala adnakum.